les loulous. Petit nuage d'Éric Carle, publié aux éditions Mijade. Les nuages flottaient tout doucement dans le ciel, et Petit nuage flottait derrière eux. Pendant que les nuages flottaient ainsi, toujours un peu plus haut, toujours un peu plus loin, Petit Nuage, lui, se laissa tout doucement descendre vers les toits des maisons et la cime des arbres. Quand les nuages furent hors de vue, Petit Nuage se changea en un énorme nuage. Puis, Petit Nuage se changea en mouton. Parfois, les moutons et les nuages se ressemblent. Petit Nuage se changea en avion. Il avait souvent vu des avions voler parmi les nuages. Petit Nuage se changea en requin. Un jour, il en avait aperçu un au milieu des vagues de l'océan. Petit Nuage se changea en deux arbres. Il aimait bien les arbres, eux qui restent toute leur vie à la même place. Petit Nuage se changea en lapin. Il avait si souvent suivi leur course à travers les prairies. Petit Nuage se changea en chapeau. Il n'aimait pas tellement les chapeaux, mais comme il s'était changé en clown, il en avait besoin. À ce moment-là, les autres nuages revinrent. Ils se serraient les uns contre les autres. « Petit nuage, viens avec nous !» crièrent-ils. Petit nuage rejoignit les autres nuages. Alors, tous ensemble, ils se changèrent en un seul énorme nuage. Et il se mit à pleuvoir. Et mon histoire se termine ici. Au revoir les petits amis. À très bientôt pour une nouvelle histoire. Alors, tu t'es bien amusé? Si tu veux écouter de nouvelles histoires, n'hésite pas à t'abonner. Il te suffit d'appuyer en bas de l'écran, à droite. Tu as vu? Allez, à bientôt !